In cheste vore, fotos e videos a son stâts fats in plui voltis e in dutis lis stagjons. A plen soreli, a timp inulât, cu la buere, ma il panorame lu ai simpri cjatât invidiabil pe sô bielece. Buine vision! De serie Cjaminadis e spassizadis in regjon, o propon cheste biele cjaminade, ma che e va benon fate ancje in bici. Dal moment che gran part dal percors al è su la rive dal mâr e che la cueste e je protete di une roste, il percors panoramic al è plui biel se fat a pît. Si partìs dal lît di Staranzan, dulà che si parche la machine. Fat a pene cualchi metri su la stradele da pît de roste, clamade ancje Rive Lungje, a drete al è un prin pont di osservazion par faune salvadie di palût. Po cjaminant a çampe ogni tant si passe su la roste sterpose par gjoldi il biel panorame dal golf di Pançan, il trat di mâr che al va de Fôs dal Lusinç fin a Monfalcon. Rive Lungje e je protete dal aiar di buere, ma i tancj trois che a van sù su la roste ti mostrin ogni volte un invidiabil panorame. E cuant che e je buere si fâs fature a tignî fer l'obietîf. Chest al è il moment ancje che slovens e triestins a gjoldin chel aiaron a so mût. Prime di rivâ in font dal rivâl, clamât Punta Barena, si cjate un altri pont di osservazion un pôc trascurât, l'osservatori dai Cocai. Su la rive dal canâl Quarantia, vuê Ponte Barene, e je une marine par barcjis. Agns fa chi al jere il centri di un paisut plen di casons e cjasutis di len, tant frecuentât. Ve chi ce che al è restât di chel paisut vuê interdet e abandonât. Si continue a lâ dilunc su la roste dal Quarantia. E prime di bandonâ la rive si cjate une cjase isolade invidiabile pe sô fatece e posizion. une cjase di pescjadôrs cussì biele? Nus dan conferme barcje, cogoi e rêts. La stradele e va bande la tiere ferme, fin tal bosc Alberoni. I grancj arbui dal bosc si pense vedin dât il non ancje a lis vieris cjasis di stamp contadin che a son li tra il bosc e la rive dal Quarantia. E cumò si torne indaûr. Si cjamine dilunc vie la ombrose ma lungje strade dal bosc. O passìn la Madonute, te crosere di stradis tra altris cjasis isoladis. Il grant ristorant cul silos nus fâs capî che o sin dongje dal parcheç de machine. Dopo 7-8 chilometris o rivìn ae mete, stracs ma contents. Mandi!